Sadon kardom pen penang amonit kisung kachetong. Sokme bapti church along ruptalien asengkan ketalon pon. Karbi anglang rong asara mai pen patir pipon si karbi recho apan karchupon. Ingdeng thongkebra phot chepong sajera rong amahang kethek arni katalon pon. Kardom nili birta life thanbang pi sami malintarang pi lasinonang tonpen birtar jipon ikha. Phaikuni kre player ni adap apor. Diphu Serlongjon Timung arong along kali kardom abangphi enut Maloti Rongharpi alam pen hurchodut. Rat anglom pen birta kilong atengke Maloti Rongharpi abang arjiding klui pen kali aphansi kardom. Lason si karjong munira karjong ne pen pisung bom pusi rat anglom pen lam theklang. La pusana hut rong asor chichagun AC Phaikuni kre player ni adap prang rat atum Maloti Rongharpi aphan ing saiponsi rong pen plongjilo. Kachini do na tengke Maloti Rongharpi phan police ari deng hodai koklo pusi birta ripon long Diphu pen birta life apherangke Abraham tiso report Pini ladak kakuti ronghang iriah angkang alu pini ladak laan arat kachetong nang kopi posi kachetong nang malake itu raratum kisung ilingi pung yani sini itu pini ladak kachetong nang koklo laso kisung ta ka pregalam kali maneso dat mane chumo weda jun maweda pula so kisung mang kali jong dara thai weda chutulo thai weda pula bangka kali nitum dan daka kisung bangke enut kali sadon mate dagini sadon bang minuti Rongharpi labang anyong ongokupen kacing krim lapu dolong paraya tumpanan nang rong plifo arada phan inu da phanta nang lule inu da phanta nang ue anu tin phanta nang chu eji ne penang pranang eji pusi alang lilam inuti Rongharpi kaningge Disama number 2 hidi sogme pua demalong ningkaning koi rapho sogme baptist church ruptalin asengkan katalon pon bangso katalon pon along ahin pen amonduli sitame nang chitong dun lapen aluhiaman pen kachetong dun akihai KACM Richard Tokbi abarim KSAMI pu Thansing Timung lapen Reverend Pastor Rongasara tum sitame chitong dun halapu pinilam theke japon Reverend Dr. Solomon Rongpi NKBA President Reverend Lawrence Singh NKBA former Executive Secretary Lapen Reverend Tenson Bay Executive Secretary NKBA Tumpensi Arnamalam Than Pajirmi Pon Manjapen Birta Life Apherangke Longkiram Tokbi report nang karjong penang grabdun pe Messi pini arnian ke ningkaning gora pojok pe melo haleluya nang nong pe thenang lapen nang rat pe chanang dasi pini labang soju beli ningarong pik penaposi pini latum donra puriar che pochero monduli pregam monduli ke jatum reverena tum aphan pangrum pini labang soka cingrum marara tuman nitum nang cingrum don lo lapen nitum nang cingrum don hut nitum nang cingrum don nak mendeksi nitum nang phan mathasi nitum long ke doa na sonpe nitum nang phan nang cing honsi nitum adana di nitum panong tanglo Phaikuni kre ke thomarni taralangsu Diphu along karbiang long rong asara mai mate KARA ahin pen patir piponsi karbi recho launching rong hang laphan karcho pon ajaimek padopon bangso karcho amaya long KACM Dr. Tuliram rong hang Amar Singh Tiso KARA advisor lapen agriculture board chairman Mohan Singh Tiso Ratsai Klem bangso bijuring ti kathar lapen kaprek man ke do bang phuatum chetong dun bangso karcho amai ke padopon nang ko alam thelake jasemet karbi recho ki miaphan kachini ni pusi mai ke phalam thepen pachini pon pini pherang ke angno KACM Dr. Tuliram Ronghang pen ke pangdak pon ke KARA tiripi amai aphan lak ke pipon pupusi ningje pon lapen karbiang long police aputhak sitami non ke bang station along chiparai pon poputa alang lipen than halapu KARA lumbajong hawaramai ahin pen tami rongker pahini dokok pen isiwet ke pa dojia phan tami karbi recho pen chingki chingwai pon poputa pherangkyang nu ningje pon nonalang litum alam thele arjipon sinang Diphu pen birta life apherangke Abraham tiso report nidak taralang so karbi people holalong
long mirjeng sirmijong achatai long lumbajong rong karbiang long rong saramai hawaramai pini ningkan sekechok kacheton si karbiricho phan karchu karbiricho akhai itu momong manpeng ke thenai bang phulo longsing rong hang phan karchu laso asayang deng long sinanga chetong du lasi niliphan tame alang tum karbiang long rong saramai mate daglum bajong karbiang long rong saramai hawaramai pen niliphan nang dun vek nang jipu lasi lasunanga chetong dun apen alang tum pini karbiang long rong saramai tiripia hin pen niliphan pin puralo nang pinun lo aso pin puralo bang alang tum ningkan sek karbiang long budget long karbiang long autonomous council budget long dak thapon nang jipulo lasi nili lakke patangka langtum ke hanga teng pendili pangdak ponlo langtum han lakke patangka thapon po apen karbiang long karbirong asar po amai tadu hala tumanda lakke thampo po karbiang long na to chini hini do karbiang long rong asar mai lepen karbirong asar mai la hini song tum handame lakke thapon po karbiang long autonomous council pen morning budget pen Pini Phaikuni kre player ni Diphu ward number kre hini chepong sajir village development committee pen chepatir pipon si ingdeng thongkyabra phot chepong sajir mahang ke thegarni katalon pon Lason si chepong sajir development committee amai phu hemchandro teron pen si mai chepa hempu pon si mai chengpon adap apor hut chetong pen ke pathu sai sitami dengpon la pen chepong sajir rong along dhorom ke thomplido bon sitami alang litum pupu adhoram kachi pupe pin pen angring si angdon si labang sarong do thakpon lo lapen ladak chepong sajera rong along ke thekeria phai sitami penang an dolo pusi nang thandun mai phu pen pu thot nang ke thandun thuke pini labang sa mai long kacho phapon aluhi aman pen atum tami nang chitong dun rinti ti pusi mai phu hemchandro teron pen lamthe nang chepa klangdun lasi ke pa jutsia hut chepong sajera rong asar hin pen rd do jot alam the than pajir mi ponsi arni kangsa ma parahut ninga rong pen chujunsi mesen pen mai paju pontu Diphu pen birta life apherangke Abraham Tiso report lasi nilitum la bangso ningkan thongkebra phok ke chok nilitum kachichiniana bang thuke patiku ke pinason muthe ahudhut pen chum har lason bang edo sitame nilitum ladak patiku ke pin si chetheglong lo athema ladak non ke nili tumaro don pharu sose edlo non ke don pharu sose edlo angkela song bong non ke kai kimilo masidak penang aron kene kachingui kung dadolo christian aron kirim dumda dolo kangthir jir lukhimon adhorom kirim dumda dolo la penthu aron bari ma dumta dolo jola kado babe do joini si nilitum aron bari ma tum ke rong ke rason sona bang ke chetu petlo lukhimon tum sitame pini kirton ur bang chetu petlo Kristen dharom kirim tum sitame la Christmas pini ur bang chetu long petlo sitame la rong si ke chitong abar saebang ke la ke piniar ni son se nilitum che hoklo tabang kado babe adhorom kirima tuma sitame nilitum ladak kai aningkan bang sitame ancura pet lason dolo Pinia birta lapan sing ton pon iglo langik bom tha birta life